ọpọlọ wọn. Wọ́n ní a kì í bímọ sísú àgùntàn kó ragbo màálù lọ jẹun. Ẹyẹ lọmọ tẹ́yẹ bí, erin kì í bímọ kó yàrá. Ní ńlá lọlá erin, jọmíjọmí mo jọ bàbá mi. Bọ́mọ ò jọ ṣòkòtò yóò jọ kíjìpá. Afèdèyangàn ni mí, afèdèyangàn ni bàbá mi. Mo dúpẹ́, mo rẹ́ni retí mi. Èpa ọ̀gẹ̀dẹ̀ kì í mú lẹ́sẹ̀ odò. Ṣáká ló dájú, èdè Yorùbá kò ní kú. Àwa lògbó àjíǹde rẹ̀. Abdulwaris Oṣuọlálé ni orúkọ mi. Èmi ni Màjẹ̀sí Akéwì ọmọ ààrẹ, ọmọ aṣíwájú Aláògùn, ààrẹ Afèdèyangàn. Ẹ darapọ̀ mọ́ wa ní Afèdèyangàn TV. Ẹ subscribe láti tún lè máa jaládùn irúfẹ́ àwọn ọ̀rọ̀ Yorùbá àtàtà báyìí. Ẹ mọ̀ pé tiwa lè jà àtàṣà Yorùbá kò sí gbọ́dọ̀ kú. Kíkú tí ò ní kú ó dọwọ́ èmi ó dọwọ́ ìwọ. Tèmi bá ń gbé lárugẹ ìwọ náà máa gbé lárugẹ. Àǹfààní wà láti pín fọ́nrán yìí káàkiri fún àwọn olólùgbọ́ tẹ̀yìn náà kán lè gbọ́ kán lè wò ó kán tó lè mọ̀ wípé èdè Yorùbá akọ̀tún ní o kò ní kú lọ́jọ́ ayé tiwa. Ẹ ṣeun bẹ́ẹ̀ ṣe ń subscribe sí Afèdèyangàn TV.